Лав вырӑнтан тапраннӑ. Канашра элеватор тухӑҫа тата анӑҫа тавар ӑсатмалли лапам пулса тӑрӗ. Хальлӗхе кунтан Узбекистана тухӑҫ яраҫҫӗ. Кӗҫех Таджикистан енне те ҫул уҫӑлмалла. Ку ҫеҫ те мар, тӗш тырра тирпейленисӗр пуҫне кунта малашне вӑрлӑхпа ӗҫлеме те палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑкне 2000 тонна вӑрлӑх хатӗрлеме май паракан лини уҫасшӑн. Пӗрлешӗве тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Телятники ферму строили же вручную, раствор месили. Ох, сколько, сосула сколько мяса. Тогда же это, бетономешалка же была роскошь. Каска кӗреҫе цемент хутӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӗҫ костюмӗсене хывса строитель халатне тӑхӑнчӗҫ. Кунта Канашри элеватор 16 пин ытла тонна тӗш тырӑ йышӑнма пултарнине кӑтартакан паллӑ вырнаҫтарчӗҫ. Канаш элеваторӗн историйӗ 95 ҫул каялла пуҫланнӑ. Утмӑлмӗш ҫулччен кунта ҫӑкӑрпа ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан каярах тӗш тырта тирпейлеме тытӑннӑ. Халӗ элеватора ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗн фондӗнчен 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян укҫапа эпир ҫак проекта тивӗҫтернӗ. Ҫавӑнпа та ҫак проект ман шутпа паян пуҫланса хӑвӑрт пӗтме майсем пирӗн пур. Ӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн Чӑваш Республики аграрисен, паллах ӗнтӗ, хӑйсен тӗш тыррине татах та хаклӑрах сутса, татах та нумайрах тупӑш илсе хӑйсен аталанӑвӗ программисене те пурнӑҫа кӗртсе пыма май парӗ. Унсӑр пуҫне эпир тӗш тырӑран ҫакӑнта вӑрлӑх валли те самаях ун пахалӑхне хӑпартмалли шухӑшсем пур. Унсӑр пуҫне ҫак проекта пурнӑҫа кӗртсессӗн эпир тӗш тырӑна мӗнле тирпейлесе пынине пӑхса, енчен те пирӗн татах та нумайрах юлсассӑн эпир кунта комбикорм завочӗ те тӑвас шухӑшсем пур. Халӗ элеваторта ыраш ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Пӗрлешӳре ҫӗнетӳ ӗҫӗсем вӗҫленсен ытти культурӑпа та ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла республика ертӳҫи пире лартнӑччӗ тӗп тӗллев ҫак Канаш элеваторне сыхласа хӑварма. Кунта ӗнтӗ линисем те кивелсе пӗтнӗччӗ, пурте астӑватпӑр. Ыраш ҫӑнӑх тумалли линисем. Эпир ҫав линисене ӗнтӗ куҫартӑмӑр Шупашкар элеваторне. Паян ыраш ҫӑнӑхӗ ҫавӑнта тӑваҫ. А кунта предприятине хупас мар тесе, сыхласа хӑварас тесе пирӗн тырӑ усрамалли емкостьсем ҫитмест. И экспорта ӑсатас пулсан вагонсем те сараймастпӑр эпир, причальный стенкӑсем те ҫук. Ҫавӑнпа пире ҫак тырӑ сыхламалли банкӑсем кирлӗ, а вӗсем кунта бетонран тунӑ, вӗсем лайӑхрах тырӑ сыхланать тимӗртерен. Ҫавӑнпа кунта элеватор туса хурса, кунта ӗнтӗ пӗр типӗте, пӗр тасата, пӗр унсӑр пуҫне вӑрлӑх тума пултаратпӑр. Палӑртни вӑраха тӑсӑлмалла мар. Ҫитес ҫул Канашри элеватор ҫӗнӗ те пысӑк хӑватпа ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.